Kapal tetanus mau berangkat ke pulau Antartika yang dibawa 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang. Tapi 6 orang terhitung berapa itu ya? Soalnya lumayan ini ya. Ayo masuk, naik pelan. Aku yakin kau bisa. Pelan. Aduh, sekali lagi. Ayo. Jangan kebalik, jangan. Ayo, berhasil. Aduh. Hampir berhasil tadi, Dek. Kok bisa lah? Ini pun ibunya itu bukan ditolongnya bagus ya kan. Mau oleng dari kanan, pindah dari ke kiri. Beres juga.